Herkese selamlar. Bugün YouTube'a ilk videom ve yeni bisikletimin bike çekimi çekeceğim. İlk video olarak bike çekeceğim. Daha sonra uzman videoları vesaire gelecek. Arkadaşlar öncelikle bisikletimiz Conventional Metal Weather Race Edition. Üzerindeki parçaların çoğu toplama, sıfır halindeki gibi değil yani. Ön taraftan başlayalım. Lastiklerimiz Minion DF 27.5'a 2.60. Çok kalın bir lastik. Jantlarımız Spank Sport 32 ön arka, ikisi de aynı. Ön göbeğimiz Novatek. Maşa Rakşak Lyric 160 mm. Havalı bir maşa ve çok güzel bir maşa. Ön frenimiz Shimano Deore. Diski bilmiyorum. Bayağı büyük bir disk. Kokpite gelirsek gidon Nuke Pro Warhead. Arka fren Shimano Deore XD. Gidon boğazımız Seiko Lab Family bir Edition Spacer Nuke Pro. Bu karbon olabilir belki, bunu bilmiyorum. Selimiz de Nuke Pro'dan çıkma. Hafif biraz rengi farklı, kamerada tam belli olmuyor ama biraz da rengi farklı bir seri ama çok rahat bir seri. Orta şokumuz Fox Polatix Kashima, sarı renkli. Çok güzel bir şok. Bir şey demek istiyorum. Abi şimdi ben bunu Ayşem abi. Ben ayı tane tiyaş atabilir miyim abi? Çok güzel öğretti abi. Evet, Ya. çok güzel atarsın abi. Arkayı çok güzel çekersin böyle. Ayka ne abi? Ayka'yı nasıl çekiyor? Böyle mi yapıyoruz abi? Aynen öyle çekiyorsun arkayı. Seni bana böyle öğretti. Pedalımıza gelirsek, pedal Specialized, onu söyleyemiyorum, onu boş verin. Boom Slang çok güzel dönüyor, şu şekilde çekeyim. Bayağı stres çarkı gibi dönüyor. Ön aktarımız tek dişli olduğu için zaten yok. Arka dişlilerimizi bilmiyorum. O da büyük ihtimalle Shimano. Aktarımız Shimano'nun XT. TG gergimiz var mor renginde. Arka diski de bilmiyorum. Arka fren Shimano Deore XT yine. Genelde Shimano set yani. Jant Sponsponk 32 ön arka demiştim zaten. Arka lastiğimiz farklı. Hike Roller 2 27.5'a 2.40 arka, ön 2.60. Bu da yine kalın ama yine de böyle. Şunu unuttum. Çamurduğumuz Rakşak'ın orijinal çamurlu. Biraz gölge vurduğu için görmüyor ama. Lan! Arkadaşlar drop çek yer bulamadım. O yüzden böyle bir yere teker drop atarı tutacağım. Drop çekleri olmadı. Ali Tener abi mi öğretti abi? Tamam, sana Süleyman abi mi öğretti ya? Doğru ya, oha. Bu merdiveni bulabildik. O yüzden burada ineceğim. Ellerim çok pis kayıyor. Yerler de ıslak. Nasıl olacak bakalım. Son olarak da bir maşa testi yapalım. Berkay, bir maşa testimizi yap. Tak. Bir kere de sekmiyor. Arka bir kere sekiyor sadece. Videomuz böyleydi. Bundan sonra urban videoları vesaire gelecek. Takipte kalın. Enduroma'da dediğim gibi alışma süreci